A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulih nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim lana bil khair. Wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kepada kita kesempatan, Allah limpahkan kepada kita nikmat iman dan Islam. Kedua-duanya adalah nikmat yang paling besar yang Allah anugerahkan kepada kita. Mudah-mudahan nikmat iman dan Islam ini tumbuh subur, kukuh dan kuat di dalam jiwa dan diri kita, sehingga ketika Allah menjemput kita untuk kembali ke hadiratnya dalam keadaan iman kita yang sempurna dan Islam kita yang tidak tergoyahkan dalam diri kita. Salawat dan juga salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk dapat membahagiakan, menyeronokkan hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering kita sampaikan, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menugaskan malaikat untuk memberitahukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang amal perbuatan umat baginda. Maka kata baginda, ketika aku melihat catatan amal umatku, aku memuji kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Manakala yang diperlihatkan adalah sebaliknya, keburukan dan kejahatan daripada umatnya, maka kata Rasulullah SAW, aku memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam hadis juga disebutkan bahwa ada para malaikat yang ditugaskan secara khusus untuk memintakan ampun, beristighfar untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah sebagai satu tanda bahwa umat Nabi Muhammad betul-betul Allah sayang, Allah sangat kasih kepada kita. Maka tentu untuk membalas kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita dengan bersyukur, menunaikan segala kewajiban kita dengan sempurna. Mudah-mudahan Allah bantu dan menolong kita dalam melakukan kebaikan. Dalam sebuah hadis qudsi riwayat daripada Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari, hadis sahih, diceritakan pada hari kiamat kelak ada seorang lelaki di mahkamah Allah dalam persidangan Allah Subhanahu wa taala, dihadapkan kepada Allah. Si lelaki ini dihadapkan kepada Allah. Setelah sampai di hadapan Allah untuk disidang di mahkamah Allah, maka kata Allah kepada petugas, kepada para malaikat, wahai para malaikat, tampakkan, paparan, tampilkan, bentangkan dosa-dosa kecil daripada lelaki ini. Maka diperlihatkanlah kumpulan dosa-dosa yang telah dilakukannya.
Kita tak tahu, kita tak dimaklumkan bentuk dosa itu seperti apa. Mungkin hitam, mungkin merah. Tak berbentuk, tak diberitahukan bentuk demanya. Tapi disebutkan dalam hadis itu adalah dosa-dosanya. Tapi yang kecil-kecil. Ya, seumpama mungkin tersandung, mulut dia tak mengucap astagfirullah tapi memaki misalkan. Bertuah, misalkan. Marah, kan dosa-dosa kecil. Setelah ditampakkan dosa-dosa kecil tadi, kemudian malaikat menyoal. Kata malaikat, pada hari sekian, di tempat ini kamu melakukan perkara ini. Pada hari sekian, tarikhnya, tanggalnya, tahunnya, kamu melakukan ini sampai 3 kali malaikat meminta pengakuan si hamba tadi. Dan untuk kita ketahui tuan-tuan rahimakumullah, pada hari kiamat, ingatan kita manusia semuanya, apa yang pernah dilakukan, apa yang pernah kita lakukan di dunia, baik itu berupa kesalahan besar ataupun kesalahan kecil, yang paling kecil sekali, yang sekarang kita tak ingat, dosa yang pernah kita lakukan. Mungkin minggu lepas kita dah melakukan kesalahan, hari ini kita tak ingat. Tapi di hari kiamat nanti, tak ada yang kita tak ingat tentang kesalahan yang telah kita lakukan. Allah bagi kita ingatan yang kuat, sehingga apa yang pernah kita lakukan daripada kesalahan, kita boleh ingat dengan jelas. Bukan hanya kita boleh ingat dengan jelas, catitannya ada di tangan para malaikat. Bukan hanya ada catitannya, buktinya, saksi yang menyaksikannya, lengkap. Dari situlah kita tak dapat mengelak pada hari itu bahwa kita tak buat benda itu. Tetapi walau macam manapun tuan-tuan rahimakumullah, dalam mahkamah Allah, bahasa kitanya tetap ikut prosedur. Ditanya, betul tak kamu buat ini? Sekian. Maka kata hamba tadi, sambil dia merasa bimbang dan merasa takut. Sebab selain daripada dosa kecil yang pernah dia lakukan, dia juga ada melakukan dosa besar. Tetapi Allah tak tampakkan pada hari itu. Hanya diperlihatkan dosa kecil saja. Sudah diperlihatkan dosa kecil kepada si hamba tadi itu. Dosa besar ditutup oleh Allah, tak ditunjukkan. Karena dia ada mengakuinya, buktinya, catitannya, saksi-saksinya. Baik saksi daripada makhluk hidup yang ketika dia melakukan dosa itu, mungkin pada saat itu dia melakukan ada, minta maaf dengan bahasa, mungkin seekor kucing. Apa yang menjadi saksi dihadirkan. Pendek kata, dia tak boleh mengelak. Oleh sebab itu, dia mengakui, betul ya Allah. Tapi di saat mengakui, dia merasa bimbang dan merasa takut atas dosa yang pernah dilakukan. Mesti ada hukuman daripada Allah. Tetapi kata Allah kepada malaikat, kata Rasulullah SAW dalam hadisnya, apabila Allah menghendaki hamba tadi itu baik di akhirat, dalam arti kata Allah ampunkan dosanya, Allah rahmati dia sehingga dia tidak akan masuk ke dalam api neraka walaupun ada dosa. Allah akan masukkan dia ke dalam
syurga, dapat ampunan Allah, dapat rahmat Allah. Allah elakkan dia daripada api neraka. Itu di hari kiamat. Kata dalam hadis itu, apabila Allah menghendaki hamba tadi itu baik, maka Allah akan selamatkan dia. Kalau Allah menghendaki kita baik, dalam hadis Nabi, "May yuridillahu bi khaira yufaqihu fiddin." Sesiapa yang dikehendaki baik oleh Allah menjadi orang baik, sekarang nih di dunia ini, yang pertama, bukan hanya ini, banyak lagi. Maka Allah bagi paham kepada orang tersebut pada agama. Pada agama yang kita anut, yang kita perlu ini, tuan-tuan rahimakumullah, besar sekali. Sangat besar nilainya. Walaupun ada segelintir orang di antara kita yang menganggap ringan, remeh, temeh dalam urusan agama. Dia adalah perkara yang sangat besar. Karena identiti seorang muslim ini adalah agama. Nah, kalau Allah menghendaki seseorang baik di dunia, maka yang pertama Allah akan bagi paham dia pada agama. Mudah untuk menerima teguran daripada kesalahan, ataupun mudah mendengar daripada kebaikan, dia ikut. Ditolong oleh Allah untuk melakukan kebaikan tersebut. Dengar kebaikan, dia teringin nak buat. Kemudian ketika dia melakukan kebaikan tersebut, Allah bantu, Allah tolong dia. Ini berarti orang tersebut dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana ada orang-orang yang dikehendaki sebaliknya oleh Allah. Dia tahu itu kebaikan, dia nak buat tapi Allah tak bantu, Allah tak tolong, tak mampu dia buat. Minta maaf kalau dengan menggunakan istilah bahasanya. Jauh mana surau dengan masjid dengan rumah kita? Seberang je. Ni umpama, bukan kat sini lah. Hanya seberang jalan je masjid. Tak mampu untuk nak menyeberang melaksanakan solat berjemaah. Tapi panjat gunung yang tinggi, yang jauh, dia boleh datang. Ni kan contoh kecil daripada tanda orang dikehendaki baik ataupun buruk oleh Allah Ta'ala. Kita boleh lihat. Tapi kita tak boleh pula kalau tak nampak di masjid, di surau rumah, dia dekat, tak ada kat situ, kita kena husnuzan. Jangan kita katakan, ini mesti ini orang ni dikehendaki buruk oleh Allah Ta'ala. Contohnya tengok tak mampu datang ke surau walaupun rumah dekat dengan surau. Kita tak boleh tuduh macam tu. Kalau di dunia orang yang dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi paham mengenai agama. Allah bantu dia untuk paham agama. Dan Allah bantu dia untuk dapat melakukan ketaatan. Allah bantu dia agar ketaatan yang dia lakukan itu semata-mata kerana Allah. Itu penting. Dah mampu melakukan kebaikan, dibantu oleh Allah, tapi tak ikhlas dalam melakukannya, itu pun juga sia-sia. Ibarat burung tak ada kepala. Burung tak ada kepala, tak mungkin hidup. Maka Al-Imam Habib Abdullah Al-Haddad memperumpamakan, seseorang yang melakukan ibadah, tidak ada keikhlasan di dalam ibadah tersebut, sama seperti seorang rakyat ataupun hamba menghadiahkan mayat jariah. Jariah itu adalah hamba saya perempuan yang cantik, tetapi dah mati, kepada majikan ataupun kepada raja. Tuan raja ni saya hadiahkan jariah. Cantik memang, tapi dah jadi mayat.
Kata raja ni, kamu nak mengolok-olok, nak mengejek saya kan? Buat apa yang dah mati macam tu? Dah jadi mayat. Tu kata Imam Habib Abdullah Haddad, ketika seseorang melakukan kebaikan, akan tetapi tak ada keikhlasan di dalamnya. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kalau Allah menghendaki baik kepada seseorang di dunia sekarang ni, Allah bantu dia untuk faham, Allah bantu dia untuk melakukan kebaikan tersebut, dan Allah bagi bantuan kepada dia untuk ikhlas di dalam melaksanakannya. Itu antaranya. Kalau di akhirat Allah menghendaki seseorang baik, Allah ampun dosa-dosa dia. Yang patutnya masuk neraka, Allah elakkan, Allah maafkan, dan dia masuk ke dalam syurga. Karena tadi gambarannya diceritakan tuh seorang lelaki. Ini untuk pengajaran untuk kita semua. Jadi kalau orang tadi, yang lelaki yang dihadapkan tadi, dihadirkan di hadapan Allah pada mahkamah Allah pada hari kiamat, kalau dikehendaki baik, maka kata Allah kepada para malaikat, wahai malaikat, tukar dosa-dosa dia tadi itu, daripada dosa kecil dia, tukar, ganti menjadi pahala. Jadi kejahatan, dosa-dosa kecil itu diganti dengan pahala yang besar. Padahal tadi asalnya dosa. Diampunkan oleh Allah, diganti dengan pahala yang besar. Akhirnya lelaki tadi itu terpikir pula, kalau dosa kecil ini diampun oleh Allah, dibagi pahala besar, banyak, dia teringat, dia ada dosa besar juga. Kalau dosa besar, tentu dosanya besar juga. Kesalahan dia besar, dosanya besar. Kalau maafkan, lagi besar pahala. Dia tanya pada Allah. Rupanya laki ini juga ada orang yang suka, kalau dengan bahasa tu zaman sekarang ni, kalau dalam dunia maya tu, dia tak boleh tengok satu status atau apalah yang dibuat itu, yang dia upload, dia nak komen juga. Dia tanya, ya Allah, saya ada juga dosa-dosa besar, mana dia? Dia tanya. Pada masa itulah nak disebutkan dalam hadis ini, Nabi SAW menyebutkan ketika meriwayatkan hadis ini kepada Abu Dzar Al-Ghifari, karena hamba tadi itu dah dimaafkan dosa-dosa kecilnya, diganti dengan pahala yang besar oleh Allah. Karena dia nak tengok juga, tadi kan dia takut, awal-awalnya takut. Ketika dibentangkan kesalahan-kesalahannya, tentu ini akan dapat hukuman daripada Allah. Manakala dah ditunjukkan bahwa Allah ampunkan, dia tanya mana dosa besarnya. Tentu dia nak mengharapkan pahala yang lebih besar lagi. Maka Nabi SAW ketika meriwayatkan hadis ini hadis qudsi, si hamba yang kelakuan dia agak pelik sedikit tadi itu, kalau bahasa kita kan, dah dimaafkan dosa kecil, sudahlah. Apa lagi nak cari pula dosa besar? Karena harapan dia itu ada mendapat ampunan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah sembunyikan. Allah tak tunjukkan dosa besarnya, kalau tunjukkan malu dia. Maka Rasulullah SAW tertawa. Bukan hanya senyum, tertawa baginda melihat kelakuan si hamba dalam hadis ini. Maka Allah dalam ayat Al-Quran Allah sebutkan bahwa mereka adalah orang-orang yang Allah gantikan kesalahan-kesalahan mereka dengan kebaikan-kebaikan. Dalam ayat itu disebutkan ulaika, mereka. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, walaupun hadis ini disebutkan seperti ini keadaan, kita tak mau mengambil posisi dan menjadi seorang hamba tadi itu. Kita kalau kita pergi ke akhirat lah, kalau kita datang menghadap Allah pada hari akhirat, dosa kita dah kita taubati di dunia lagi, dah mendapat ampunan daripada Allah. Ini gambaran bahwa yang berdosa, kalau Allah menghendaki baik, ke dalam takdir Allah dia ada ahlul jannah, maka Allah akan masukkan dia ke dalam syurga.
Cuma gambaran-gambar hadis seumpama ini kalau boleh kita jangan mengangan-angankan, tetapi untuk membesarkan harapan kita melihat betapa luasnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia berdosa tetapi mendapat rahmat Allah karena dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maafkan dia. Kita jangan menginginkan posisi ini. Kita cari posisi yang dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang besar ataupun yang kecil. Kita kembali kepada Allah dalam keadaan kita seperti kertas putih yang tanpa ada noda, yang ada hanya kebaikan. Itu yang kita angan-angankan selagi kita hidup di dunia. Maka tuan-tuan rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam memberikan panduan, menyampaikan sesuatu kepada para sahabat ketika baginda menceritakan itu adalah untuk memberikan motivasi kepada para sahabat. Hadis itu sampai kepada kita, tentu kita jadikan motivasi kita juga untuk mencari bekalan hidup kita untuk di masa yang abadi sifatnya di akhirat kelak lebih semangat dan lebih giat lagi. Salah satu di antara amalan yang kita buat ini adalah salat subuh berjamaah. Dalam hadis Nabi SAW disebutkan, pada hari kiamat nanti ada satu kedudukan yang dicemburui oleh para nabi, dicemburui oleh para malaikat. Bahasa itu dicemburui dalam arti kata nabi, para nabi itu bertanya, siapa dia gerangan? Siapakah gerangan itu? Apa posisinya? Apa kedudukannya? Para malaikat pun bertanya macam itu juga. Berarti hebat orang itu. Siapakah dia? Maka Rasulullah memberikan gambaran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Yahtassu bi rahmati man yasha' wallahu dzul fadlil azim. Ini gambarannya. Apa kaitan hadis ini dengan solat yang kita laksanakan? Hadis yang disebutkan dalam hadis yang akan kita sebutkan ini adalah terkait dengan mahabbah, saling mencintai karena Allah. Cara untuk kita mendapatkan kecintaan Allah diantaranya adalah dengan melaksanakan solat berjamaah. Kalau kita malas untuk melaksanakan solat berjamaah, Allah tidak akan meletakkan, Allah tidak akan memberikan rasa mahabbah dalam diri kita kepada saudara kita. Maka dalam hadis Nabi disebutkan, tuan-tuan rahimakumullah, ini pesan untuk agar kita saling berkasih sayang. Nabi sebut dalam hadis, mudah-mudahan kita boleh perbetulkan kalau apa yang kurang daripada kita. Ketika Nabi hendak memimpin salat berjamaah, Nabi akan berpusing kepada para sahabat. Apa kata Nabi? Sawu sufufakum. Luruskan saf, rapatkan. Suddul khalal, suddul furaj. Tutup yang celah-celah itu, tutup yang ada lubang di antara jari kaki kita dengan kaki kawan sebelah kita. Fala takhtalifu. Jangan ada yang ke depan, ada yang ke belakang. Fatakhtalifa qulubukum. Sebab akibatnya, walaupun kesan, walaupun yang kita buat tu ketika merapikan shaf dalam solat berjamaah itu, ada yang ke depan, ada yang ke belakang, maka itu kan ukuran itu adalah tumit kan. Luruskan tumit itu. Karena kaki ada yang panjang, ada yang pendek. Dah lurus tumit, okey.
Tapi kalau ada yang ke depan, ada yang ke belakang, kita tidak alhamdulillah tuan-tuan. Ada di masjid, ya, masjid itu di mana-mana. Ada yang tak ambil berat, kita alhamdulillah. Yang saya perhatikan tu semenanjung lah di yang saya tengok tu, Allah, alhamdulillah. Tapi ada yang tak perhatikan langsung. Ada jarak ke tak ada jarak, ke depan dia tak peduli. Kita sentuh dia untuk rapatkan saf, dia buat tak tahu. Kita nak rapatkan, akhirnya kita buat kaki tu kangkang. Terlalu tak seronok jadi sembahyang kangkang tu. Nak tutup apa? Nah, maka tuan-tuan rahimah, kata Nabi SAW, luruskan saf, rapatkan. Jangan ada yang berselisih. Ada yang ke depan, ada yang ke belakang. Kita tak sedar. Kata Nabi SAW, itu akan menyebabkan kalau saf tak rapat, tak rapi, itu menyebabkan hati kita tu pecah belah. Berpecah belah tak boleh bersatu. Maka tuan-tuan rahimakumullah, ternyata bermula daripada saf. Maka alhamdulillah kita sama-sama saling mengingatkan. Jadi kita ingatkan bahawa setiap kita melaksanakan salat berjamaah, pastikan kaki kita saling bersentuhan dengan sebelah. Tentu ikut saiz tubuh kita. Kalau kita ambil satu jengkal tu paling kurang satu jengkal antara kaki kita dengan kaki sebelah kita, kiri dan kanan. Kalau badan kita agak besar, kita bagi lebih sedikit. Sebab lain saiz kita. Cuma nak pastikan kena rapat. Karena Nabi SAW bersabda juga, akibat tak meluruskan saf. Kata Nabi apa? Aku melihat iblis, syaitan itu keluar masuk daripada saf kita. Seperti anak kambing keluar masuk di saf kita. Maka dulu kan, zaman-zaman Covid kan sering kita katakan, kalau tak rapat di sebelum zaman Covid ni kan, ya keluar masuk. Tapi ketika zaman Covid, jarak 1 meter. Tengah nak solat tu, iblis pada panggil kawan-kawan itu main bola di antara saf kita. Itu bahasa gurauan saja. Tapi itu faktanya. Nah, alhamdulillah benda itu kita buat untuk mencari mahabbah kita. Maka dalam hadis Nabi disebutkan, daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna min ibadillahi ibadan laisu bi anbiya." Ada daripada hamba-hamba Allah, mereka bukanlah para nabi. Yaghbituhumul anbiya wasyuhada, bukan para nabi tapi yaghbit, dicemburui. Kalau bahasa itu, ya cemburu, ya jealous, rasa iri. Itu bahasa mudah. Dicemburui oleh para nabi dan para syuhada. Dia bukan nabi, dia bukan syuhada, tapi dicemburui. Kenapa? Kila manhum la'allana nuhibbuhum. Para sahabat ketika Nabi meriwayatkan hadis ini, para sahabat bertanya, ya Rasulullah, siapa mereka supaya kami dapat untuk mencontohi, mencintai mereka. Para sahabat kalau macam tu keadaannya, Nabi bukan, syuhada juga bukan, tapi dicemburui oleh para Nabi dan para malaikat, para syuhada. Siapa mereka? Bagi tahu ya Rasulullah, agar kami dapat mencintai mereka. Qala Rasulullah menjawab sallallahu alaihi wasallam, hum qaumun tahabu. Mereka adalah kaum ini bukan satu orang, ramai kaum yang saling mencintai mereka. Binurillah min ghairi arhamin wala ansab. Mereka saling mencintai kerana Allah, sedangkan mereka tidak ada hubungan keluarga, bukan ada karib kerabat. Sesama manusia, sesama kita, sesama umat Islam. Berarti ketika berpecah belah ini, maka sungguh hebat dan luar biasa kesalahan yang dilakukan oleh seseorang.
Maka mudah-mudahan Allah jaga dan Allah pelihara kita daripada melakukannya. Nabi sebutkan kenapa dicemburui, wujuhum nurun. Wajah mereka tu bersinar-binar, bercahaya. Ala manabira min nur, berada di mimbar-mimbar daripada cahaya. Masya Allah. Kan yang bercahaya tu pada hari kiamat yang terang cahayanya itu adalah para nabi, para syuhada, para solihin. Yang orang tadi itu ternyata bukan. Nabi bukan, syuhada bukan, orang-orang soleh yang soleh banyak ibadah juga bukan. Tetapi mereka hanya orang-orang yang berkasih kerana Allah. Mudah-mudahan kita dapat mempererat tali silaturahim kita. Kerana ini amalan. Kalau kita tinggalkan, na'udzubillah min zalik, kita terlepas satu fadilah yang besar. La yakhafuna idza khafan nas. Orang tu pada hari kiamat yang berkasih di dunia, dia tidak rasa takut pada hari kiamat. Di mana manusia takut pada hari itu? Wala yazanun idza hazinan nas, dan dia tidak merasa takut gelisah akan azab Allah pada hari kiamat, di mana saat orang-orang pada itu berduka cita, merasa risau, merasa bimbang tentang keselamatan dirinya. Kemudian Rasulullah membaca ayat, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sesungguhnya kekasih-kekasih Allah itu adalah mereka tidak ada rasa ketakutan kepada mereka dan mereka tidak berduka cita. Untuk kita mendapatkan benda ini, berkasih sayang itu adalah ketika kita hadir melaksanakan solat berjamaah. Kalau kita duduk di rumah solat dengan keluarga kita, betul sah, pahala kita dapat, fadilah berjamaah pun dapat. Tetapi tidak kita dapatkan momen untuk kita memperkasakan mahabbah, kasih sayang sesama kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua yang kita lakukan, semua yang kita sebut dalam hadis-hadis Nabi yang kita kongsikan tadi ini, tentu dengan bantuan daripada Allah juga dapat kita laksanakan. Maka itu kita berazam agar kita dapat melakukan setiap daripada kebaikan yang kita dengar walaupun satu kali. Ya kita alhamdulillah lah, kita mahabbah kita, kasih sayang kita itu adalah ketika bulan setelah selesai hari raya Idul Fitri biasanya. Waktu kita silaturahim, ada baraan, itu untuk memupuk itu semua. Jadi baraan bahasa istilah kita, tapi bahasa agamanya adalah untuk memperkasakan kasih sayang antara kita. Lepas raya balik kampung, ziarah ke kubur orang tua kita, ziarah ke jiran tetangga kita dahulu ketika masih sama-sama di kampung. Itu juga yang kita harapkan itu apa? Yang kita dapatkan, kita nakkan tadi. Kita akan diletak oleh Allah di mimbar-mimbar daripada cahaya, bercahaya wajah-wajah kita, yang mana para syuhada, para nabi, kata Allah Ta'ala, sampai ada perasaan, siapa mereka tu? Kenapa hebat sangat? Maka tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita berusaha daripada hari ke hari, waktu ke waktu kita, untuk kita mendapatkan anugerah Allah, dapat melakukannya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan membantu seseorang untuk melakukan kebaikan manakala dia ada keinginan. Ini penting juga untuk kita sedari. Kita nak jadi orang baik, tetapi kita tak bertindak, tak buat action untuk melakukannya. Selalu saya ingatkan kepada diri saya dan kepada kita semua. Tuan-tuan dapat datang ke surau ini, kita dapat datang ke surau ini bukan sebab kita sehat. Bukan. Bukan sebab kita mampu, bukan sebab kita kuat untuk datang. Tidak. Semata-mata kerana Allah menghendakinya.
Karena Allah menghendaki untuk kita melakukan kebaikan. Ini tanda bukti Allah cinta pada kita. Allah cinta pada hambanya, Allah akan hadiahkan kepada hamba itu hadiah boleh berbuat taat kepadanya. Kalau orang yang tak dicintai oleh Allah susah untuk dapat melakukan kebaikan. Dia teringin tapi tak mampu. Tengok orang datang ke surau, Masya Allah, seronok kalau boleh pergi surau. Tapi kita nak pergi juga. Tapi mesti ada aja halangan. Tak apalah nanti. Tak apalah nanti. Tiap teringin nak buat sesuatu, dia ada rasa urusan lebih penting daripada itu. Ini alamat, ini tanda orang tersebut, na'udzubillah min zalik, Allah tak cinta padanya, sehingga Allah tak hadiahkan kepadanya untuk dapat melakukan kebaikan-kebaikan. Minta maaf tuan-tuan rahimakumullah. Sering kita sebutkan berapa banyak amalan-amalan yang Nabi ajarkan kepada kita. Kecil amalan tersebut, tak besar pun kalau di pandangan kita. Ternyata di pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala begitu hebat dan begitu besar. Apa di antaranya? Solat berjamaah dapat takbiratul ula setiap waktu. Solat subuh berjamaah, sebelum solat subuh berjamaah buat solat qabliyah subuh. Pahalanya lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Duduk saf pertama, Nabi sebut kalau seandainya untuk dapat saf pertama kalian kena berundi, niscaya kalian akan berundi terlebih dahulu untuk mendapatkannya kalau kalian tahu padilahnya, keutamaannya. Bayangkan tuan-tuan, kita tadi dalam 2 saf setengah. Maknanya hanya 1 saf saja yang boleh di saf pertama. Paling kurang mungkin dalam 20 atau 25 orang sampai ke ujung. Hah? 30? 30. Kalau kita ada 60, berarti hanya 30. Kita berundi dulu. Uncang dulu kertas tu, bagi nama, okey, pulang-pulang di saf pertama. Kan susah kalau macam tu kan. Setiap nasabahnya kita buat. Maka tu Nabi tak bagi tahu. Tetapi orang yang beriman, orang yang yakin, dia nak diambil saf pertama. Supaya dia dapat padilahnya. Karena tak ada yang tahu nilai dia. Maka Nabi katakan, kalau seandainya kita tahu, tapi Nabi tak bagi tahu. Kalau Nabi bagi tahu, Allah, bergaduh, perang dulu sebelum dapat saf pertama. Akhirnya orang, tak apa, silakan. Maka tu bakru hukum teman-teman. Saf pertama afdol, paling afdol untuk saf lelaki. Saf belakang untuk perempuan paling afdol. Kalau perempuan solat itu, saf paling ujung saja itu yang afdol. Terbalik dengan lelaki. Jadi kalau minta maaf, kadang-kadang kita ingat tuh, kita persilahkan orang sila itu makruh kan. Kita ada duduk saf pertama, minta maaf ya. Kita tengok misalkan ada orang datang kemudian, mungkin kita hormati dia. Kita berundur ke belakang, silakan. Tak boleh, makruh hukumnya. Itu bukan kebaikan. Kita kena ambil urusan kebaikan kita terlebih dahulu. Nah, itu. Ini dah hukum tu. Jadi mempersilahkan orang untuk ambil saf pertama, kita tak apalah, saf kedua je tak apa. Tuan sila depan. Itu makruh hukumnya. Bukan sunnah itu. Sunnah itu kita ambil yang depan itu. Kena begitu hebatnya. Kemudian fadilah juga yang hebat melaungkan azan. Oh, Masya Allah. Maka tu kalau ada muazzin, dalam hadis Nabi SAW sebutkan, 7 tahun dia menjadi muazzin di masjid atau di surau melaungkan azan 5 waktu, itu dah tiket masuk syurga. 7 tahun. Fadilah dia besar. Nabi sebut orang yang suka melaungkan azan di akhirat kelak tu, bahasa tu bukan arti leher dia panjang. Orang tak nampak Allah Subhanahu tak dapat melihat. Bisa minta maaf kalau tengok dalam konser-konser kan. Tu kita kalau pendek-pendek tu susah nak tengok di panggung tu. Pasal kita angkat jinjit kaki baru nampak. Pada hari kiamat orang yang suka melakukan azan mudah melihat Allah Subhanahu wa taala.
Banyak padilahnya. Meluruskan shaf ada padilah. Menyahut azan ada padilah. Shaf pertama padilah. Solat qabliyah padilah. Takbiratul ula fadilah. Niat silaturahim. Untuk kita perkasakan kasih sayang antara kita. Itu juga padilah besar. Kalau kita dah tahu, kalau tak mampu buat hari-hari, sekali buat dalam hidup kita supaya ada senarainya. Pernah menjaga shaf pertama selama bulan Ramadan. Lumayan, alhamdulillah. Daripada shaf pertama pernah sekali, kemudian yang 1 tahun itu shaf terakhir bahkan masbuk. Na'udzubillah min zalik. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau kita sebutkan terlalu banyak dan sangat banyak kebaikan-kebaikan yang kita pandang itu tak bernilai ataupun tak ada apa lah tu. Tidak. Di sisi Allah tu begitu hebat dan begitu besar. Padilah juga mengeluarkan kotoran, sampahnya, apalah nama dalam surau dalam masjid. Itu adalah mas kawin, mahar bidadari. Kita nampak kerja, mungkin itu bersih masjid ya kerja dia. JK iya misalnya JK, tapi dia tu tidak, tuan-tuan. Satu mungkin katalah budak-budak main-main, kadang-kadang main makan gula-gula apa? Gula-gula yang ada lidi tu. Ada. Yang dia lihat lidi tu. Lupa pula namanya, segi yang macam lock tu. Lock. Karena dia campak macam tu, dia punya lidi yang plastik, apa yang plastik itu. Kita nampak dalam masjid itu. Jangan kita biarkan, ambil, buang. Itu adalah mahar bidadari. Maknanya orang-orang yang kemas masjid, surau, dia akan, memang dia banyak istri pada bidadari, badai bidadari kejar dia. Kita nak minta, tak boleh. Kita malas. Tengok masjid kotor, itu bukan tugas kita. Itu prinsip kita. Jadi orang-orang kemas masjid, kemas surau, bersihkan, Masya Allah. Dia banyak maharnya untuk bidadari di syurga. Banyak padilah-padilah yang Allah janjikan kepada kita. Maka perkara-perkara padilah itu, kita tahu padilahnya, kita tahu keutamaannya. Tetap atas izin Allah juga kita mampu buat. Dan kita kena ada keinginan yang kuat untuk melakukannya. Maka Allah akan bantu dan tolong kita. Setelah kita mampu melakukannya, ingat, ini adalah semata-mata kerana Allah. Jangan kerana mengejar padilah tadi itu. Mengejar padilah tapi lupa bahwa amal ini adalah mesti kena Allah, itu juga tak guna juga. Jadi kita kejar padilah agar ada motivasi kita untuk melakukannya. Setelah kita dapat melakukannya, niat yang kita buat itu adalah mudah-mudahan Allah terima menjadi bekalan kita. Jadi kalau kita meninggal dunia, tak payah risau, tak payah takut dah. Dah banyak yang kita buat. Solat fardu terjaga. Kita ingat pesan-pesan orang tua kita tu, baik dalam cerita ataupun dalam lakon, itu memang faktanya. Orang-orang yang nak pergi merantau tu biasanya orang tuanya, mak ayah dia pesan, jangan tinggal solat. Solat kena jaga. Tu je pesan. Kalau pesan nanti kerja betul-betul kat situ, jaga akhlak, jaga perangai ini. Itu biasanya hanya bunga-bunga kecil. Yang pasti itu orang tua akan pesan jangan tinggal solat. Kenapa? Semua padilah yang kita bicarakan tadi itu tak guna kalau kita tak tunaikan solat. Karena solat itu ada kuncinya. Kalau kita ada silaturahim, ada sedekah, ada puasa, zakat, haji sekalipun, tiangnya adalah solat. Perbetulkan solat kita. Sempurnakan dengan solat berjamaah. Ibaratkan, kalau kita buat binaan, bangunan itu dah cukup lengkap dah semua. Solat kita sempurnakan. Tapi tak berjamaah. Ibarat rumah itu belum dicat lagi. Belum cat lagi. Belum letak perabot lagi.
belum ada karpet, belum ada meja, kerusi. Rumah sebiji aja itu, kosong. Tapi kalau kita buat dengan berjamaah, lengkap rumah kita, sempurna. Maka itu hadis Nabi SAW yang selalu ditanyakan, betul ke Ustaz, tak sah solat orang yang berada dekat masjid rumahnya, tapi dia tak pergi ke masjid untuk solat? Saya kata betul, hadis Nabi seperti itu berpesan. Tak sah. La solata. Tidak sempurna, tidak sah solat orang yang berada rumah di dekat masjid, melainkan solatnya di masjid tersebut. Jadi macam mana Ustaz kalau ada orang tu uzur tapi dia tak boleh pergi masjid? Sebab dia kena pergi subuh-subuh sekali pergi ke tempat kerja. Macam mana? Maknanya kerja tempat lain, rumah kat sini, samping-samping sini, misalkan samping surau sini. Macam mana tu? Nah, tentu bukan itu yang dimaksudkan. Maka para ulama, la solata ini ada dua penafsiran. Penafsiran pertama memang tidak sah, dan yang kedua ada tak sempurna. Jadi kalau seandainya memang kita ada emergensi, sifatnya ada uzur sehingga kita tak dapat pergi ke surau, ternyata hanya kita solat dekat rumah bersama sanak keluarga, kita ambil penafsiran kedua, bahwa solat kita sah cuma tak sempurna. Kenapa? Sebab tak dikerjakan di masjid. Maknanya ada jalan, ada pilihan, bukan tak sah mutlak sama sekali. Saya sering ditanya oleh oleh jamaah seperti tentang betul ke hadis? Betul, hadisnya sahih, cuma pemahaman itu kita ambil tafsiran para ulama bahwa ada dua penafsiran. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, daripada awal kita sebutkan tentang fadilah tadi, supaya kita kejar tiap-tiap fadilah. Kalau boleh saya nak sampaikan, nak katakan, pastikanlah di dunia ini kita mendapatkan kebaikan daripada Allah, dalam arti kata Allah kehendaki kita baik, iaitu Allah bantu tolong kita untuk melakukan ketaatan. Setelah kita dapat melakukan ketaatan kepada Allah, Allah terima ketaatan tersebut dan kita ikhlas dalam melakukannya. Kemudian kunci daripada semua itu, ibarat password daripada kebaikan yang kita buat, semuanya adalah kerana solat fardu yang kita kerjakan. Kalau solat kita sempurna, betul dan baik, maka semua fadilah kebaikan-kebaikan kita buat tu maka pun juga menjadi sempurna. Kalau solat kita tak sempurna, maka kita diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk melakukan solat sunnah qabliyah, yang ada qabliyahnya, ba'diyah yang ada ba'diyahnya. Untuk apa? Kalau solat kita tadi tak sempurna, akan disempurnakan dengan solat-solat sunnah kita. Kita tak mampu berdiri sepanjang malam untuk solat, kita ada gantian yang kita gunakan. Itu ada gantinya adalah majlis ilmu. Abu Hurairah pernah berpesan, selalu saya ingatkan kata Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, saya lebih suka membicarakan satu bab daripada ilmu daripada saya solat sepanjang malam. Kita tak mampu solat sepanjang malam, maka ada majlis-majlis ilmu yang dibuat oleh surau, daripada pihak surau untuk mengimarahkan masjid, maka kita hadir bersama-sama. Jangan kita fikir ustaz itu, ustaz ini, tangan yang disampaikan itu adalah ilmu, qala Allah, qala Rasulullah SAW. Kita hadir untuk mengambil fadilah. Kita tak mampu solat banyak, tak mampu solat sepanjang malam, kita ikut Abu Hurairah. Apa yang dikatakan oleh Abu Hurairah? Lebih suka bicara bab satu, bab ilmu, satu bab daripada agama, daripada solat sepanjang malam. Mudah-mudahan Allah terima segala amal ibadah kita, dan Allah jadikan kita hamba-hamba Allah yang beruntung selagi di dunia sampailah di akhirat kelak, dan mudah-mudahan amal ibadat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Disehatkan tubuh badan kita, dianugerahkan kepada kita kelembutan hati sehingga mudah untuk menerima dan mendengar kebaikan-kebaikan, sehingga dapat kita amalkan sebagai bekalan kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah maafkan segala kesalahan, kesilapan, dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, jiran tetangga kita. Ala hadinah Waalaikumsalam salihah wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma arham jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqi min bani tafarruqan ma'suma. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna saman liman ihtada. Subhanakallah bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf segala kesalahan dan kesilapan. Terima kasih atas segala perhatian tuan-tuan. Hadanallahu yakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.